¿Cómo están, amigos? Bienvenidos a un video más de Autotrónica Tech y seguridad total vehicular. Bueno, en esta ocasión nos traen un vehículo, un Corsa Evolution, ¿sí? El cual tiene el siguiente inconveniente. Primer inconveniente que nos comenta nuestro cliente: ponemos contacto y no aparece lo que son los números completos en la pantalla, ¿sí? Encendemos el vehículo, ¿sí? Y como ustedes pueden ver, vamos acá a lo que son los seguros y los seguros no se bajan, ¿no? Sí, vamos acá a ver la alarma, ¿sí? Presionamos, como ustedes pueden escuchar o como pueden apreciar, miren, no se bajan los seguros, ¿no? Entonces ese es el siguiente problema que tiene. A nuestro cliente le dicen que no tiene reparación y que trabaja con la computadora. Para aclararles algo, ¿no? Estas alarmas de aquí son aftermarket. Estas alarmas vienen con el logo de la Chevrolet, sí, pero no tienen nada que ver con la computadora. Entonces es un sistema muy aparte que se trabaja. Para que ustedes vean, vamos a cerrar, miren, cierra, abre, cierra y se escucha 5 o 6 sonidos, ¿no? Eso quiere decir que una puerta o un seguro está mal. Es por eso que cuando el cliente prende el vehículo no cierra ni abre los seguros. Entonces, por temas de seguridad, el señor preocupado obviamente nos dicen que le demos solución a esa partecita también, ¿no? Y lo otro es de que el consumo de corriente de este vehículo prácticamente nos dice que lo deja en un día. Al siguiente día va a tratar de prender y el vehículo ya no enciende, tiene un consumo excesivo de corriente. Ha cambiado ya por una ocasión la batería es completamente nueva y continúa con el mismo problema. Entonces vamos a solucionar los tres problemas: cambio de pantalla, reparación prácticamente de la alarma para que funcione al 100%, ¿sí? Para que vean nuevamente con el vehículo encendido. Presionamos el control y como ustedes pueden apreciar no se bajan los seguros. Apagamos el vehículo, ¿sí? Y como ustedes pueden ver, funcionan los seguros. Entonces vamos a darle solución a este problemita. Listo, mis estimados amigos, procedemos con el cambio de la pantalla. Sí, como ustedes pueden apreciar, súper claro lo que es los números, la iluminación. De la misma manera se hizo el mantenimiento respectivo. Aquí está la pantalla viejita, sí, ahí estamos. Como ustedes pueden ver, la iluminación de la misma manera está al 100%, ya que se le hizo el respectivo mantenimiento antes de cambiarle la pantalla para que la iluminación sea al 100%, porque sí estaba un poco baja la iluminación. Entonces vamos a proceder a pulir la mica. Obviamente ahorita está sin mica, vamos a pulir la mica que está dentro del trabajo para que se vea estéticamente bien, ¿no? Entonces procedemos. Listo, mis estimados amigos, una vez realizada la respectiva reparación y cambio de pantalla, así como ustedes pueden ver, prácticamente se ve completos los números, se ve de forma bonita, digamos, ¿no? Y la parte de iluminación de la misma manera, miren, ¿sí? Ahí está la mica, está pulida la mica, se la ve prácticamente nueva. Vamos a dar contacto, vamos a prender las luces y como ustedes pueden ver la iluminación es perfecta, ¿no? Entonces la primera falla de lo que era consumo de batería, lo que era el cambio del display, y está listo. Ahora nosotros tenemos ya cerrado los seguros, encendido el vehículo y vamos a ver, ¿no? Vamos a aperturar los seguros. Miren, ya se apertura, se cierra los seguros, se apertura, se cierra los seguros ya con el vehículo en contacto o el vehículo encendido. Está solucionado el tema de la alarma, entonces estaríamos trabajando ya listos, ¿no? Vamos a ver acá también el seguro principal, sí, se sube, se baja, todo se lo hace desde el control, ¿no? Quitamos contacto, se quita los seguros, sí, vamos a ver ahí, vamos a cerrar, se escucha dos sonidos como debe de ser, abrimos y un solo sonido, ¿no? Listo, mis estimados amigos, este ha sido un trabajo más de Autotrónica Tech y seguridad total vehicular. Saludos.